breaks the power of sin and darkness, whose love is mighty and so much stronger. The King of glory, the King above all kings. Who shakes the whole earth with holy thunder and leaves us breathless in awe and wonder. The King of glory, the King above all kings. This is amazing grace. This is unfailing love, that you would take my place, that you would bear my cross. You lay down your life, that I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. This is unfailing love, that you would take my place, that you would bear my cross. You lay down your life, that I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy, worthy, worthy. Oh, this is amazing grace. This is unfailing love, that you would take my place, that you would bear my cross. You lay down your life, that I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. All that you've done for me. CBS Pastor, lam sālāngmeida. Nashiwui program ko, nashiwuila zangko, just inspiration hi. Ara ishila, aya ishina sākahai chi repeat sāluira chang, arui Tangkhulla nali yangda okthuira kajipa chi sāluiki kajina. Chieina CBS pa chi nathum katongkhala sātheiserda khaleina chang. Chieina CBS nathum katongkhala, nathum katonga ningkala jo mangā hi, mangā seat leida khaleilila, lipaila tāpamla jo CBS pa chi chi. Hi seat hāngda lei hi. Mangā vak tāpamla, mangā vak. Cho mangā vak tāpam jo. Nashi acham phāmeithui. Cho, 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 nganingkāserlu, laga nganingkāserlu. Ithum nganingkāsersa CBS pa chi. Laga chi, sāngarumsa. Aja Sunday school best attendance khuipa chi Sandeep, cho mangavak tal cho. Nashili sāserlu. Ithumwui khon maworkada, nawui huikhameiwuila sāchingrani, nana sangmi kahai kasui hi eina ithum nali yangda okthuira, pheikar kachida nali shura, nawui pheichon yunzatchingra, mirin peida. Jishu nali yangda okthuira, pheikar kachida nali shura, nawui pheichon yunzatchingra, mirin peida. Nawui kathi china yuimi, tangkhamang mirin eina nana ili la chihomi, narkahai chiwui eina ithum nali yangda okthuira, pheikar kachida nali shura, nawui pheichon yunzatchingra, mirin peida. Jishu nali yangda okthuira, pheikar kachida nali shura, nawui pheichon yunzatchingra, mirin peida. Mangachee mara, makhanang mara, makhayang mara, nawui vang. Mangachee mara, makhanang mara, makhayang mara, nawui vang. Mangachee mara, makhanang mara, makhayang mara, nawui vang. Ithum nali yangda okthuira, pheikar kachida nali shura, nawui pheichon yunzatchingra, mirin peida. Jishu nali yangda okthuira, pheikar kachida nali shura, Hello, ishi CBS pasi. Apāng ashi khangsālu jo. Himangla hi. Masāthei mla ruila je. Masāthei. Okay, sāngarumlui fise. Aja program hi nashiwuila zangko special sālāk eina yang. Inspiration, CBS, CYS yang. Ishi ngarumda sāki jiko. Kaphā kasāli hapkakno kharā khangachānei. Davidna Goliathli. Masāthei? Sāthei ya? Masāthei? Okay. Nashi khangatei kali yaothuisāra? Chop, nashi lapang line sāki jiko. Action, action, chong try la sāki jiko jang. Hi nashi khararnaobing chi, nashi khararnaobing chila stage li kakal jo. Jo, action, jo, nashin kal, action, kal. Nashin action sāsel jo. Ithum jo, dong jo. Sāngarumse. Jo chi. Chi first line li pamda khalei nathumbing, nathumna thankal jo. Cho, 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 smart, nashi smart masāthurse. Shabash. Sandeep, nana thankal, nana hokhuisālu jo. Viral, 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 viral. Sandeep. Viral, viral. Sopei, nam kamala. Meitisam. Nana thanlakal jo. Lanlan. Lanlan. Nashi line makak ji. Hello. Naoshinaobingla kha nganingkāmilu. Naoshinao azingli pamda khaleibing chila kha nganingkāmilu. CBS, CBS pa chi katong nganingkāserlu. Khararnaobingla sāngachonlu. Davidna Goliathli shairong eina kapzat. Akshi. Davidna Goliathli shairong eina kapzat. Kathāda kapzat to? Khaning khaningda kapzat. Khaning khaningda kapzat. To, akshi haophoksei, Davidna. Davidna Goliathli shairong eina kapzat. Davidna Goliathli shairong eina kapzat. Ngalākhui kayākha eina? Khani maning, kathum maning, mati maning. Kayākha do? Makeup thāri. Tinku. Kali pamda kida? Ha? Oh, kalu. Ishi party no le. Okay, khai, sāthei sāra ya. Vairam lo. Nathumna sālu, nathumna sālu, nathumna sālu. Actually, bass pa chi, low pa chi, actually, teo je sāmina. So, arui ithum Khairionaona chi sāserki jiko chieina, laa hi masāphokranglaga, naoshinao katonga CBS nathum katonga hi mangā hili shokmiserlu hili. Laga CBS wui naobing mang maningla, naoshinaobing mang maningla, ayarwui eina ungda khalei naoshinaobing, ithum Khayovabingwui naongarābing chila ayarli shokmiserlu jo. Cho, mangāli shokmiserlu. Cho, hosei. Hello, hello, chi. Ithumva Khairionaona yang. UBC wui Khairionaona yang. Sārumsei. Ara chiva ngareilu, ara chiva, ara chiva. Arshong reilu, arshong. Hili pam, hili pam, hili kasālu. Ithumva Khairionaona, UBC wui Khairionaona, ithum khikha matheila, ithum khikha matheila, ithumva Khairionaona, UBC wui Khairionaona. Avāna makharda sā, Makhaireonaona. Jesus love is. Chikha kupsang khavai da sāhaosi ka kajina kha hibing hina Jesus love is bubbling over sāluisi ji. Action, action, than sālo yo. Lala sāki jiko. Action mang maningla lala vao try la sāki jiko. Jesus love is, Jesus love is bubbling over. Jesus love is bubbling over. Hallelujah. Love is bubbling over. Love is bubbling over. Hallelujah. Bubbling over. Bubbling over. Bubbling over. Hallelujah. Over. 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 Hallelujah. Ara ya, ishina mataphunu, taura. Aya, ishina sākha You Are Holy ji sāthei, sāthei sāra jang. Ithum thishurlu jo, ishi achonbing thishurlu. Yang, lai kapainaona, thishurlu. Ithum sākathei katonga sāngarumsa yang, ishimang hili sākapam hi special number sāthaowa. Chieina hi musical worship na, Singspiration yang, musical concert na yang, ithum katonga sākatheibingna, khangatei ava ava chotlala, ishi yaronglabingva, hiwui yaronglāpai, rāzangkahai yaronglāpai, katonga sākathei shurmilu yo, ithum sāngarumsa. Cho, ishi mahaphoranglaga, ina akshi ili thishurserlu, katonga sāsersa jo. You are holy. You are holy. You are mighty. You are mighty. You are worthy. You are worthy. Worthy of praise. Worthy of praise. Marmei say, I will follow. I will follow. I will listen. I will listen. I will love you. I will love you. All of my days. All of my days. Chi sāki chi, sāki chi, chimang chi chorus pa chiva thāda ithumna, chi pa chiva ithumna handle sāuke, chorus pa chili nathumli kachokchang chi mamimara. Kha hi arui hiva himangna hi nathumli, nathumwui khangashon kapo chi, himangna hi. Akhashi. You are holy. You are holy. You are mighty. You are mighty. You are worthy. You are worthy. Worthy of praise. Worthy of praise. I will follow. I will follow. I will listen. I will listen. I will love you. I will love you. All of my days. All of my days. Oh, chili chi, haposei. Online sāsāsei. You are holy. You are holy. You are mighty. You are mighty. You are worthy. You are worthy. Worthy of praise. Worthy of praise. I will follow. I will follow. I will listen. I will listen. I will love you. I will love you. All of my days. All of my days. I will sing to and worship the King who is worthy. I will love and adore him. I will bow down before him. I will sing to and worship the King who is worthy. I will love and adore him. I will bow down before him. You're my Prince of Peace, and I will live my life for you. Ashi sāpurdo. You are holy. You are holy. You are mighty. You are mighty. You are worthy. You are worthy. Worthy of praise. Worthy of praise. I will follow. I will follow. I will listen. I will listen. I will love you. I will love you. All of my days. All of my days. I will sing to and worship the King who is worthy. I will love him, adore him. I will bow down before him. I will sing to and worship the King who is worthy. I will love and adore him. I will bow down before him. You're my Prince of Peace, and I will live my life for you. Yo, CBS Basili, nashili kachungkha ningshira ko. Ishi Singspiration team wui shong eina hina khanaowa laa sāhaora. Ithum sākatheibing thāda sāngarumsa. I am not skilled to understand what God has willed, what God has planned. I only know at his right hand stands one who is my Savior. I take him at his word and believe. Christ died to save me, this I read. And in my heart I find a need of him to be my Savior, that he would leave his place on high and come for sinful men to die. You count it strange, so once did I. Before I knew my Savior, my Savior loves, my Savior lives, my Savior's always there for me. My God, he was, my God, he is, my God is always gonna be. My Savior loves, my Savior lives, my Savior's always there for me. My God, he was, my God, he is, my God is always gonna be. Yes, living, dying, let me bring. My strength, my soul is from this spring. That he who lives to be my King once died to be my Savior, that he would leave his place on high and come for sinful men to die. You count it strange, so once did I. Before I knew my Savior, my Savior loves, my Savior lives, my Savior's always there for me. My God, he was, my God, he is, my God is always gonna be. My Savior loves, my Savior lives, my Savior's always there for me. My God, he was, my God, he is, my God is always gonna be. My Savior loves, my Savior lives, my Savior's always there for me. My God, he was, my God, he is, my God is always gonna be. For me, my God, he was, my God, he is, my God is always gonna be. I am not skilled to understand what God has willed, what God has planned. I only know at his right hand stands one who is my Savior. Program hi ishi inspiration hi kupsangvai huna ka seihā sāsa. Tharkhamatheng rai khamatai khangning kathar kasā Varivarā, nali ningkashida luishitda mi luishitda leiko. Varā ringphālāk kahaiya zingkum 25 kakashung, Varā, nana thanrāmi kahai chiwui ningkashi, Varā, nali masot khami atam alung hili, Varā, ngazanlāk sāla Christian Youth Society hina inspiration nali, Varā, nawui kharinga tui masotlāk eina ithumna nali shākhi sāngarumlaga nali masotmingarum kahai, Varā, shitsanga, na wungramli nana, Varā, khuisangmilākda leira da, Varā, chithāda sāda arui ithumna ithumwui program mangā zatda luishitrakho. Arui zatvāki leida khalei sāki lei saikora nawui pāngli horsangmi luishitda lei, nana thankhami arui thanmi kahai chithāda zatvāki leida khalei program alung hila nawui ngasokhami, nawui ngayurkhami chi, Varā, atam kachida leimilu da narit kho mingli seihā kasā nawui ming kasingna atam kachida teikhamatei kala khuiya ching sāchingranu. Amen. Union Baptist Church Phungyarwui Silver Jubilee 25 years celebration khandaowa zimiksho ngashun pung atam hiwui program saikorali rāzangkida khalei, rāzanghaiya saikorali Varewui sokhami sāranu. Arui ngashun ithum ringkaphā matailāk eina Women Society Union Baptist Church wui session ngasālaga ngashun pung atam hi ithum ringkaphā eina saikora masotmi ngarumsei kaji hi yarui saikorali khare sāda hi hāngsangngaida leiya. Good afternoon, everyone. I would like to acknowledge two of my friends, those who are coming afar from here. Ashish, are you there? Please stand up. Okay. And Robert, who is coming all the way from Mizoram. Robert, they are none but they are the husband of our Iola, okay? Okay, thank you very much. Sit down. And this is our apology that most of our program will be conducting in our own language, that is Tangkhul. Both of you cannot follow our Tangkhul language, so this is our apology. Please bear with us, both of you, okay? Okay, thank you. Hithāda azing mazatta chaorunglaga ithum kachichāwui mobile singengla. Please switch off. I chili pamlaga mobile kring, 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 kring da khung chi distract tarākha kasā thāda teokha thei. Chiwuivang eina ithum program azing mazatta chaorunglaga mobile bing hi switch off kasā mihaolu kaji hi yarui saikorali chi hāngsangngai sāna. Ithumwui Yolawui program chilāk haora i arui ngashun hi ithum chang. Thāda Yolawui program lāka, Women Society na singkaki kaji lāka, chiwuivang eina ithum Singspiration team li kachungkha ringphāda leiya. Ishi ojā ngazinwui speaker la archang rāzanghaira, ringphānaira. Ishi welcome sāda lei kaji hi. Hila hāngshokngaida leiya, china wo, iwui speech chi, chithāmungla ahun eina thāda disturb sāhaiakha i ringshi kahaila. Ringphānaira, ojā. Arui ithumwui program hi, azing hithāda zatakhavai sāsa, leader hi Phungrei Ningshen ina sāmida leiya. Opening hymn sāda ithum theme song 451, right? 451 hi sāngarumra. Opening prayer hi khayāshikpaiya Reverend Ningham Chithung, Pastor, Khonglo Baptist Church na opening prayer hi ana sāmira. Chiwui thili azing mathang chi ina hāngta mamānlaga ithum azing zatakhavai sāsa. Arui ithumna khayākashi eina, ithumwui theme song 451 hi khayākashi eina saikorana nganingkalaga ithum sāngarumsa cho. Okay. eina seihā sāsa. Mikumo ithumwui mik eina matheilala, Union Baptist Church Phungyar hili ava sāda, avā sāda, zingkum 25, nana makuirāmi kahai, nana ngasorāmi kahai saikora shānkhuilaga, Proho Varivara, ramkhongnai leilei khaleiya, kala mother church sāda khaleiya, kala ram hiwui eina ram khangateili fuvā kahai yorlabing saikorali hokhuida, nali shitkasangabing, Union Baptist Church wui ringkaphā mang maningla, ithum pung atam hitharan nali masot khami samkaphangwui vang ningshishi haira. Proho Varivara, achonthangwui eina nana ngasorāmida, ithumwui kazipli, ithumwui khokharumli lumlāk eina nana ngasokhami ningshishiya. Hikathā zingkum 25 kakashung hi eina Union Baptist Church mirin phaikar kathar karsangda, mangāshung mirin kayākha Proho nawui sokhami samphangda, Union Baptist Church wui eina kahor hi ramkhongnaibingna mi kayākhana kahor chi theilaga, Proho Varivara, nawui kahorli rāngayin kakhuiya, tangkhamang chiwui eina kahorli rāngasam kakhuiya, chikathā phāshokmi kahaiya Union Baptist Church ngasāsangmilāklu. Proho Varivara, ngashunwui session, women wui session eina khuirākhami vang ningshiya. Ning mayunglāk kahaiya, leishilāk kahai atam akhala sāda, Proho Varivara, nana sāvai khami ngasāda, ithum saikora rāzang kahai ithumwui ning wuklungla nana sāmathāmida, atam pung hi nana sāvaimida, nawui ming tekmatei khavai sokhami atam pung sāngasakmilu da, ithumwui atam program saikora napāng hamsangda seihā sāda kapona. Amen. Ningshihaira ojāli, haophok seihā sāmihai chiwui vang. Arui ithum azing mazatta chaoranglaga. Okay. Yola saikora rāzanghaiya, yola saikora akshida nganingkāmilu cho. Cho. Okay. Chi. Aha kathā thaira, arui hi, hili pamda khalei paila, hiva, please, eina hiva side sāmihaolu. Group eina ithum achiva, group eina pamra, hiva eina kashok chi, ashama lastly, hiva eina kashokla ithum pung shaolaga marching sālaga shokina, ya. Chieina group eina ithum kazipra. Sā hi naoshinaobing ara khunu kaolu cho. Cho, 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 kaolu. Cho. Chalo, chalo, chalo. He, kaolu. Cho, cho, glitter na thangkha hi mangāli rāpamlu, horlāk eina rāpamlu se. Hi athumna phaningda khalei hiya. Ashama i chapkha char mit khavai da khunukli pamda khalei sāna wo. Cho, mangāli fill sāhaolu cho ishi yolabing chang. Ara achithekli mapamla hili group sāda ithum hili pamkhavai sāra. Ha. Ai, chāda pam hi row khani hili pamhaosa. Cho. Yola 121 ina mungui sākha chang. 121 hi arui marākazangla leisāra. Kha chungkhameiva 95% va rāzanghaira. Ishiwui yola hi athang ina hāngda khalei thāda Delhi li, Mizoram li, ara Japan li, Korea li, chang US lila fusanglaga ungtāserlaga pamda khalei, kachungkha zangda khaleina hi. Ningshinai, ithum mathang mathang vāngarokra arui yang. Yola group sālaga pamra, ithum asham marching la sāra kaji hi. Nathumli arui first sāda chi acknowledge kasāna jo. Azing zatda khavai ithum hipa hi Church General na khangkhuihaora. Presentation yolali, presentation Church General na mikhangai, kala hāngkhangai atam chi arui kakhuimihaolu, chiwui einava Women Society na atam chi mathang mathang khuilaga ithum azing zattāra. Achiva ponda hiwui eina kashok shim katā atam masamphang. Saikora dress sālaga serkahaina, hiwui eina shoklaga apāng shokchamlaga, ithum ponda zāzākhuilaga hili zangluihaowa. Yāmeisei. Nemna fiye. Yāmeisei. Okay, ningshire, ningshire. Mashunga arui ngashunwui program hiva, ithum khangachāwui worship wui program chang maningla, hiva kateokha entertainment program la sāda ithum ringphāngarumsa, enjoy sāngarumsa pai hi, hi hila hāngsangngaiya. Ishi Union Baptist Church Phungyarwui Silver Jubilee hi kachangkhat ringphāya kaji hi katongna hāngdalei, ithum katongna katheina, kachungkha ithumwui expectation wui eina mataimeida kachungkha sāshokdalei kaji hila hāngsangngaiya. Arui atam mazangvai sāra, program kachungkha leihaokida, chieina aruila ishiwui Jubilee wui presentation hi kha singkaluishit khavai sāra, chieina aruina aming pāda mangra, aming pākatā eina ngasoda, kachāna kha thangmei thangmeida hili stage li kāla khuimilu, kala kachithā shimkhurna absent sāsālala, athei asā khangatei, mipaina absent sālala, shimkhurbingna kateokha thangmeida rākhuimilu pai hi, hi hāngkahaina. Number 1 li, achiwui TTE pai shi, The Tangkhul Express, ithumwui video coverage, kala video shooting sāmida khalei, ishiwui TTE pai shina kha rāmilu cho. Chiwui next li, sound system in charge. Achi ishi Jubilee wui sound engineer sāmida khalei team nala kha rāmilu. Chiwui next li, ishi UBC wui pianist, Pemngamla Shatsang, ala kha rāmilu. Chiwui next li, arui ishiwui CBS wui superintendent, Chingriwui Zazo, anala kha rāmilu. Chiwui next li, ishiwui arui home evangelist Ramungchan Phungshok, ala kha rāmi, oh, ishi pastor kha rāmilu cho, malaikaida sir. Pastor kha rāmilu cho. Chiwui next li, oh, hina shep sāda ka. Hiva kha rāmilu cho. Ha. Oh, Hardwill. Hardwill apam kha rāmilu. Hardwill. Pianist pa chang, rālei chang. Chiwui next li, ishiwui home evangelist Ramungchan Phungshok marādo. Chiwui next li, atam akhali ishiwui home, sorry, sorry, atam akhali ishi UBC wui evangelist sākasā late Solomon Ningshen. Awui shimkhurna rākhuimilu cho. Solomon Ningshen. Chiwui next li, achi ishiwui Jubilee li, ithumwui Tusomwui awunga headman Joshua Michinalo rādalei, ala Jubilee wui gift sāda, panglan teomeida mingaili rāmiranu. Chiwui next li, atam akhali church treasurer sākasā, hila kalashila number 1 sāthuira, number 1 li Ngazek Jejo, number 2 li Shanmi Siro. Kha rākhuimilu cho, shimkhurbingna. Chiwui next li auditor sākasā, former auditor sākasā, convener, auditors convener, Hona Keshing. Awui shimkhurna khuimilu cho, Bernice Soklu cho. Aruirui ishiwui auditors convener sāmida khalei Thanmi Asara, anala kha shokmilu rā, Thanmi Asara, anala kha shokmilu no. Katongna pāng kha phemisa cho, ta cho. Chiwui mathangli, ishi UBC wui choir master sākasābing. Number 1 li Samuel Jajo. Hina first choir master na. Samuel Jajo, chiwui thili JK Pamching Ningshen. Hila ishi shimkhur akhana shokmida phungra. Chiwui next li Shimringam Jajo. Chiwui next li Shimringam Jajo. Chiwui next li Ngachonmi Ningshen. Chiwui next li aruirui ishiwui choir master sāmida khalei Philawan Jajo. Hibingla kha shokhuimilu no. Khuinala, khuila. Sam. Khuila, won di khuila. Philawonwui chi. Philawon Zazowui presentation chi kha khuisangmilu cho. Ha. Thākha. Okay, presentation chi, chipa chi hina kashap sāsāhaosa. 1995 li ishi Laoshin CYS wui ina chairman sālaga Golden Jubilee hi mayonda. Iva kapang favorite zimiksho hi, ila khamahina idala, ila chara khatā theida. Chieina ina farewell li tui akha khani matuilaga, iwui pharā khongrom chang ishāmei akha sosor chepaoda. Chieina hiva kathāla iwui ningli, ya kathāhaila da ngathumna tālaga, ishāmeina kathāhao chieina, ana, nana hāngda khalei ila chapngaiya, joda. Ho, hai hiya masāpaimara da chang, ila thāda chithāda khachapkhuida. Chieina, farewell na aja hi, ithum teomeida atamla khakhuira, hi kahāng eina arama ishi yolabing khangatei chapsak chipa ningkho, kathāda chithāhaimei. Chieina, kapang tui hiva, chungkhameiva arama ishiwui, ithumwui report hi khamei nangsoda, ishiwui Jubilee Secretary na arama ngayā hi report mirāsāra. Da kachangkhat ringphai ningshi, arui hāngkahai thāda, ishiwui Jubilee Committee shongwui eina yolawui list hi ishina mikashok hi 155 shikha mishoka. Kala hāngkahai thāda, arui kala aja Silver Jubilee li yola shimkhurbing ungzangda khalei hi 121, 121 hina ithum aja Silver Jubilee li ungzangda lei. Church wui phaning kasā, church wui expectation li mataimeikharda ungzanga, mataimeikharda nathumna kachungkha sāmihaida lei kaji hi, hila arui hāngsangngaiya. Ishi UBC hi, ina aya chungda hāngkahai thāda, Union Baptist Church Phungrei hi, hi ishi lui nganai, ishi area wui mang maningla, ina hi hāngshapa, Tangkhul churches katonga ngachaili, Tangkhul ngachaili, kachangkhat UBC hi, ithum hila akhana kaji hi, hi kahāng hili, ithum langshok khavai maningda, Varewui mingli, ishi UBC akhalāka kaji hi, aja ungzangda khalei, rāzangda khalei, yola katonga hina proof na kaji hila hāngsangngaiya. Chieina, chungkhamei, aruila, tharlai nangsa kha ithum church shongwui eina, nathumbingwui eina, o sinā lupā lan hi kachungkha khuiungra chi, ithum expect masāmana, kasāla masāngasakngai kasāmana, tharlāk kahai tuina. Chieina ithumna ngarānlaga, ithum mi khangayi, mi kashap mira kajipa chi, chilei kasāna. Kha, arui thāda hunlaga list yang chiya, matakhaknaiya. Ithumna maphaningsā saikora nathum ungshung khangasak, kala ithumna kaphaning lāngda, nathumna mataimeikharda sākhami vang, kachangkhat ringphai ningshi, arui receptionist wui eina pao kakhui tharan, thāda harap eina, arui chang mahāngmara, count hi kathāda leina, awo, arui makuphamra jihaoda, kathāhao eina, hiva, ngatei hāngkahai akha rāda lei, khoda hāngda lei. Chieina chungnada mirāda lei. Chieina ina khayangli, ithumwui Tangkhul alungli kho, Tangkhul alungli, ina matuida lei, ngazanlāk sāla, convener sāda, kala Tangkhulwui katonga shāpai tu ina matuida leina. Arui ina matuida lei, telecast sālaga katonga, Bangalore, Mumbai, Delhi, kala outside India makānlaga, chi katongana yangda khalei sāna. Tangkhul Church wui alungli, Union Baptist Church Phungyar hi, mangazanthura kaji hi, aja hila phongshokluishingaiya, kala hi, katonga hi, Union Baptist Church yolabing, hina kachungkha, thāda sāmihaida lei, kala kachungkha, hithāda yolabingna, sākhami mang eina church hi, mataisangda lei, kala ithumwui kaphaning hi ungshungda lei kaji hi, nathum saikora shākhi sāngaina. Chieina arui hi, ithum teomeida, yolabingli, ringkaphāwui, ningkashi sāda, ithum church na saklāk eina ngarānda haida lei gift hi, mikida lei. Ishi church nala, ithum church nala, ishi church nala, saklāk eina ngarānlaga, aman saklāk eina ngarānlaga mikida khalei kho. Nathumnala, ithumna mikida khalei panglam gift hi, kateowana, kahakana, teoya chungya makhuila. Kha church na ningtonglāk eina mida khalei hi, Varewui mingli mida khaleina kaji khuimilaga, mathānthup eina nathumna ningtonglāk eina khuimilu kajipa hi, chi rele na hāngkahaina. Kala, atam chida, yola shimkhur, naongarā, nathum preiva, kala gahar ngarā saikora, Yaolao shimkhur hili atam kida ishi Union Baptist Church wui member saikorana seihā sāmida lei kho. Kala aruila khanao eina seihā sāmishonra kaji hi, hi church wui tuingashitna. Ishi UBC wui church na khangarān sālaga, ishila kashap eina da mati kaja mikhavai khangarān sāda lei kho. Arui hi ishiwui panglan chi mira, tharlai eina hila, ishiwui vang hi kashap eina khangarān sāla mikahai kho. Arui hi sei kahak akha khangarān sāda lei arui hi. Kala hok kathum hi khangarān sāmida lei kho. Hi specially ishi Yaolai vang thāda sāmida khalei sāna. Chieina arui atam mazangvai sāra, nathumwui eina thāda kachungkha ungda khungmihaira, kachungkha sāmi vāmi kahai hi vang church mathung sāda ningshihaira kho. Ara ithumbing hi ang kathor ishi PNCF wui president kahāng thāda 2046, 2046 hi ithumwui Golden Jubilee hi Golden Jubilee ungtāya. Chieina next 2046 wui Golden Jubilee Yaola shimkhur kala ithum katonga hi apam hili church hili samphangser khavai ithum pangmada seihā sāsersa kaji hi iwui khanaowa sāda hāngkahai sāna. Ara Yaolabingwui serial number list hi ishi Miss Thotsingphi, Thotsingphi Jajona hili rālaga avava rāpāda miranu, kala prize hi ishiwui khayāshi khayā leikashiya Yaokahoma ojāna distribute sāmiranu. Ojā hiva kha kamlu cho. Oh, sorry, ni chili parla. Okay, okay. Cho, arui Thotsingphina pāmana na shimmi man cho, laga Yaolabing chi, hi stage va kamansa cho. Kala titi va shila se, special sā request sānga kho, mathālāk eina kapmilu, hi ithum documentary vang de, chieina mathālāk eina, kashap eina shengmida kapmilu, va hi, hila ngaiya. Ai, hi kap. Tamiwan Jajo Wanli. Tamiwan Jajo Phalang. Hi va kap. Kachichāna samphangda lei chi thāda vāmkhuimiserlu, laga vāmlaga pammiserlu. Sirarakhong. Masophi Awungshi Marao. Leishiwon Ningshen Nongman. Vaomila Raikhan Loshing. Tharawon Zimik Sirarakhong. Vaomila Raikhan Loshing, Jolly Chithung Patpung, Leimiwon Masuma Puimai, Alungwon Mangkung Nongman, Ningmayung Rimai Itham, Ishiwui hi kateokha kashoi leire. Kapāli atam khazang haokida ithum Yola kachibing katonga kāmilu kaji hi, arui hi nathumli saklāk eina request kasāna. I Yolana kachibing katonga kāmihaolu cho. Mathang mathang kapā chila ithum school kālaga roll call kasā thai. Ma, amingbing hi thāda pātā mamānki, pātā pāva, ithumla Yola hi matheikānda amingla theingai kaji kaikha leiluihao. Chaoda mathang mathang hi ngalānaona pātā mihaora. Leishipem Pakwante Aizawl, Caroline Konghei, Laikhoiching, Chonmila Kashung Meitei, Khayiwon Sarudang Ramphoi, Leingamphi Taimai Rongmei, Vivid Shishak Shangshak, Chanhor Awungshi Ningthi, Khanangla Keishing Bungba Khunou, Ngashanphi Yilung Pachumbang, March Dangshawa Maring Lamlong, Omega Zingkhai Chingjaroi, Tangreiwon Vashai Lamlang, Thangmiwon Khamrang Tora, Somiwon Keishing Bungba Khunou, Hormila Haija Jeloki, Ringmila Mangkhung Maileng, Leishiwon Ningshen Shikatho, Thanmila Keishing Shikatho, Philachui Mahungnao Lungphu, Thingreiwon Kashung Zingshao, Yaoreiwon Angkang Keihao, Nim Shimreiphi Ningshen Loshing, Wonshim Keishing Kumram, Tamreichon Ningshen Loshing, Wonmi Angkang Ringwing. Thangmeiphi Shangrei Lungpi, Shangmiwon Shinglai Kangkhum, Reimila Ningshen Loshing, Ninghuila Kashung Chadong, Ngalawon Keishing Chungka, Ramchanphi Shatshang Huishu, Linglei Shinglai Saram, RK Huimila Lungreiphung, Paishola Keishing Chungka, Premi Keishing Chungka, Esther Rashadang Bungba, Layachon Siro Phungyar Headquarter, Ngachawon Jajo Shakok, Ayuila Taothang, Tuila Phai, Kahorwon Ragui Shangshak, Ngatsingmi Khamodang Ramphoi, Naomila Hungyo Bungba Khunou, Sovita Mahung Lungphu, Tamrei Shinglai Soralen, Pemchui Chauhan UP, Late Susana Chithung Sailen, Sheila Moirangthem Leimaram, Thanmila Hungyo Khonglo, Soreichon Kashung Shingkap, Sopemla Yumlama Maring Koicham, Yangmila Ningshen Ramsophung, Chonthingla Awungshi Ramsophung, Lida Ningshen Ramsophung, Makanmi Awungshi Ramsophung, Wontimla Mangkung Phungyar Headquarter, Kumtharla Ningshen Loshing, Chomalei Kashung Chadong, Daisy Horam Halang, Ramtharla Keishing Loshing, Jolly Chang, Glory Kapai Soso, Ngamreichon Kaba Senapati, Pemnyao Jadong, Hagar M Thangal, Angel Ngaleknao Mapum, Ungminao Raikhan Lungreiphung, Thingkhuila Maiphok New Canaan, Ruth Aimol Palel, Ningamla Keishing Shakok, Joymala Jajo Riha, Chonmila Jajo Ningthi, Rose Yangya Paorei, Pemila Brahmachari Mayum Imphal, Hilda Nguru Komlathabi, Helena Machinao Tusom, Warchuila Nongman, Lina Soro Loshing, Phiobi Rino Phalang, Shimreila Mangkung Maileng, Phungreila Shithung H Thana, Ngamchuipem Awungshi Ramsophung, Tamchuila Chakre Mao, Angeli Imphal Gaiphuinam, MK Herina Maring Kangoi, Grace Luithui Langdang Village, Misophi Kikon Kohima, Rabiwon AS Ramsophung, Thanmila Ilui Kasom, Jerima Jajo Riha, Bliss Shimrei Nongman, Mahaila Keishing Kamjong, Pemiwon Kinsu Angami, Ayao Keishing Zimik Talu, Sochiwon Ruiva, Somdal, Bimola Asai Lunghar, Anandi Kachui Lunghar, Indira Warepam Palel, Yaopeila Keishing Bungba Khunou, Philangam Hungyo Bungba, Layathing Hungyo Delhi, Wonderla Konghar Laikoiching, Ningshen Helena Taothang Imphal, Shimshim Ningshen Leingangching, Yaomi Mangkung Happyland, Mayowon Makung Silent, Catherine Asara Meitei, Ungphrangla Roy Meitei, Shimreiphi Keishing Alang, Ana Shadang, Bungba Khunou, Leishipem Soro Kangpat Khunou, Timrawon Kamodang Ramphoi, Nimshimon Awungshi Alang. Pāda kahai Yola 121. 121 Yola. Azingli pamda khalei ithum saikorana ngashan kalaga, hikathā Tangkhulli Yola hiyākha kharāli nathum theirala? Yola hiyākha rākazipda khalei hi theilaga kachangkhat ringphāi. Ningshiya. Rāngailāk eina rālaga rākatomda khalei saikora hi Varewui sokhami lāka da ithum shānkhuida leiya. Marāngkanrang chi khalei phala. Ayarli zatda khalei Yolabing. yola marārmada, shimkhur rālala, kha kakhuimilu kaji hi nathumli request sāluishitda leiya. Shimkhur yola marāra sālala, family wui rāda khaleibingna. Hi yanglu hi, yola hiyākha rāpamda khalei, yola hi ngazanlāk kahai akhala mazamna. Yangkalaga Mysore Hungping Church shi eina kaikhava map yeksālala khim thamna. Ngalā matheida thāda mina khayangwui amik kazangla ngavai, chivangna. Chieina hi yolabing hina yangkalaga, atungli yangkalaga, church kungwui mafula leida khalei hi, nathum yākhana katomsi chi thaklāk eina kupsanghaora kaji hi. UBC va chi chihānlākda khaleina. Atung yangkamilu, plastic eina full kapamda khalei kaji hiva. Ithum yola kachangkhat ningshiya. Nathumwui katongkhami saikora hi ithum mamalailākmara. Khanao khanaolila ithum, nathumli phaningungchingra, church samhunglala phaningungchingra, Imphal tālala phaningungchingra kaji hi. Church makupranglakha eina nathumli phaningungra kajipa hi, nathum makashā masāmilu, shāmiserlu. Yolabing iya leishinaiya. Leishi kachangkhatta. Leishi phalunga. Hiwui, achiwui yola ngashankalaga hi size peida ungkahaina hi. Size peilākda lei. Ot mangā kachungkha khuira hi i shitsanga. Size peihaomo chang. Cho. Yola, yolabing, yola jiakha, yola jiakha, yola jiakhala matheithura. Ningshinaiya. Manring, manring eina ithumli yangtālaga pamda khalei. Kayākha ngalā khamathā hi. Hi. Shokhamayāpa hi ngalānao, ngalānaona chang. Ngalānaola akha zangda leihaida ishi hiya, kathā jikhala. Okay, nashi arrangement kupaila. Kupaila, ayui, khaminao. Ha? Ai, chipa chi, chipa chi ngatei, chipa chi ngatei. Arui otpa chi. Hipa hi, arui otpa chi miakha. Mathang, mathang rāfukina chipa chi hipa, arui hi. Samphangserhaida khuiya, chang. Samphangserhaiakha ithum yolabingli, yaokhomana, leishiya, yaokhomana, athumli sokhami mihailaga hi ithumwui formal service va hiva eina ngathānhaora chi azingli mathang mathang presentation aja hiya makatang va leilei fe hi hānghaiya. Chieina ara yolabingli ishiwui khayāshikpaiya yaokhomana sokhami blessing hi milaga. Ichicha, ha? Seihā sākahaiwui thili mangacheela, amikla marakla thāda, mangacheela pakshi pamsālu jila hāngda lei. Ojāna atam khuihaora cho. Okay. Check, check, check. UBC wui yola leishinai. Ina theingailāk eina honkasā, aja kathei samphanghaira. Nathumla yangmilu, i hi UBC wui pastor na. Kasho kazangli, shongfali, samphanglala, ngahānmilu, ngahānngaroksa. Leishilāka ina, aja theingailāk eina honkasā, aja kathei samphanghaira. Nathumna ungkhamiwui vang, ishi Jubilee li rāzangkhamiwui vang, ishi Jubilee hi mapung kaphāna. Varivarana mataimeida somiranu, nathumwui kasho kazang, atam, sinā lupā lan zangkahai katonga chi, Varivarana runkhamila ngasāranu, langmeikharda, langmeikharda nathumna pamzatda khalei, pamzatda khalei ram chili, kahora akha sāda vāpamshap khavai, Varivarana somiranu, ina nathum saikorawui vang, manglāwui avāva akha sāda, kala church hiwui pastor yaokahoma sāda ina seihā sāsangmige, ina seihā sāge, seihā sāsa. Ithumli kasā Akhava Varivara, nana sāda khalei ot katonga hi phaningvāakha, ning mayunglāke. Mirin kaho hi leishilāke. Phaningla mavāshungrarmane. Ina hili yaokahoma sāda, miramli rasa sāda phasang kahai mi kayākha leisānikhala da chukmajalaga, theingailāk eina honkasā achiva kathei samphanghaire. Varivara, Silver Jubilee hili athumla rāzangda ithum saikora chakmai kathei samphangngarok haire. Aruiva shangfa lamtangli samphangngaroklala, ithum akha eina akha ngahānngarok khavai, Varivara, iwui yaonao kathāne, athumnala iwui yaokahomane da mathān thuthup eina khayākashi eina ngahānngarokshap khavai, Varivara nana somilāklu kaji hi ithumwui seihāne. Varivara, saikorawui azak yangvālaga, kateokha nganuikhameila zang, kateokha rarkhameila zang, Varivara azaknala ngateisere. Hiwui lungli, Varivara kachotla kateokha chotkhamei mila zangda leimare, kateokha ringphākhameila zangda leimare, Varivara. Thālala, ringphālala, ringshilala, Varivara nawui ming tekmatei khavai sāra kaji hi mamalai ngasakmialu. Ringshihaowa da, Varivara nana khonshihaida ringshine kaji maphaning ngasakmialu. Varivara, nali nganaikhamei, nali nganaimei khavai vang nana kaho khonne kaji shāngasakmida, mataimeikapta, Proho Jishu Khristana kachichāwui krush phungda ili thishurlu kaji chi phaningunglaga, kachichāwui problem bing chi krush na da phungtheilaga, Proho Jishu Khristali thishurtheimei khavai Varivara nana kha somilu da yolabingwui vang, ina yaokahoma akha sāda seihā sāsangkhamine. Varivara, phasā phākhameila zangda leira. Varivara, phasā ngazankhameila zangda leira. Varivara nana kha lumashanmilu. Athumlila Varivara nawui manglā china control sāmida, Varivara phasāli khanangda kazāda khaleibinglila Varivara kharai khavān samphang ngasakmi, phasā kaphā samphang ngasakmi, yola katongali okapei mirinla ngasā ngasakmilu kaji hi ithumwui seihāne. Varivara okapei mirin samphangda, Varivara nana ngasomiya kaji chi Varivara mi kachungmeidali hāngphatranu, sākhi sāranu kaji ithumwui seihāne. Varivara, shimkhurwui mirin kathāda leisānikhala ithum matheimane. Varivara nana theisera. Varivara athumwui shanvai chonvai, kashakazā, thangthangwui mirinli nana vānaobingli wuikhami thāda wuimida leira kaji ithumwui shitkasangne. Varivara kachikathāwui mirinli kateokha chotkhamei leilala, Varivara nali nur ngahar kahai masāla, Varivara athumwui kachot kachāng china nali nganaimeida, nali yangkālaga okthuitheimei khavai Varivara nana kha somilu. Varivara thangthangwui kashakazā mavān ngasakmialu, shanvai chonvai mavān ngasakmialu kaji hi ithumwui seihāne. Varivara mataimeikapta, Varivara ithum seihā sāsangmiya. UBC kahowui eina shokkahaiya yola katongawui wuklung ning nana mashungmilu. Varivara kahornao avava sāda, Varivara athumna pānda khaleiya kha kha chili Varivara horkashappa akha, Varivara mipha avava ngasāngasakmilu, yola avava ngasāngasakmilu kaji hi ithumwui seihāne. Varivara ningshina haira kho, church hili phei rākharsangda, church hi iwuili zanga da rākazang Varivara ithum khikhala mamirarmane, mamirarlala Varivara manglāwui, Varivara pangshap sokhami athumwui tungli tāshungmilu da ithumna seihā sāsangkhamine. Varivara nawui ngasokhami athumwui tungli leimida, Varivara okapei mirin chi Varivara samphangsakmida, nana mayāmida Golden Jubilee li ithum saikora samphangserke. Varivara mi mashing vāthaowa kaji maleingasakmialu. Rāda khalei hili langmeikharda ithum ringphālāk eina Golden Jubilee vāmayonluishitra kho. Varivara chi marāranglakha eina tangda, Varivara athum kachivali nawui manglā china thanmilu. Rarhaowa chilala Varivara nawui okapei mirin samphangmida Golden Jubilee samphangsakmilu kaji hi ithumwui seihāna. Ningshihaira kho, ithumna Varivara rāzangkhamiwui vang, zakmai theikhangarokwui vang, panglānnao kateokha sākahai chi, Varivara nawui sokhami kahaka samphangsakmida, athumna shishit kaching atam tharan, Varivara athumwui mirinlila kankhanā ngasāranu, langmeikharda church lila atam kachivali phaningkhaung chi ngasāngasakmilu. Ningshihaira, hikathāwui atam samphangkhangasakwui vang. Ithumwui program la Varivara nana samphangkhangasak hiwui vang, ithumna sāda khalei katonga hi phasāwui apong mangnala mavaila, Varivara nanala ningyāng khaung ngasāngasakmi, langmeida ithum akha einana akha tamkhui shakhui khangarok atam ngasāke. Proho Jishu Khristawui mingli. Amen. Cho, ningshihaira kho. FM sum, oh. Mangatsumi fulo, ojāli ningshinaira. Sokhami kachungkha pokhuida shim hankhaung sāsa, arui yolabing. Yolabing, ina kachika interview khuingaiya. Ishiwui formal service va hina da khangachang sāmara. Church General na mingai katonga chi, arui seihā kasā eina ponna mikahai kasāna, arui ithumna interview, ina interview hunnakha mang sāmara. Chili mangahānkāthuakha, mangahānkāthuakha gift hi khuiluihaora ina. Ayuila nana khi phaninglaga, Mrs Ayui, ara Churachandpur tākahaina. Hi, Mrs Ayui, na khi phaninglaga na Churachandpur tāra da na phaninghaokhala, kathāda phaninghaokhala? Varewui khangarān. Acha. Seihā kasā sāda khalei chānna hi. Churachandpur ithum khongjaili vāhaiakhava kachiwui church khala da phaningsā jila. Kha seihā kasā church li vāzangda ringkaphā atam khuilākda lei kaji hi. Na arui nana kaphaningli na, ha? Na laa sāngaiya da phaningda leiakha, i masāluimara da phaningla. Kukinao kayā zangthākha. I Kukinaona chibing katonga pāng khangkhal sāsāmina. Kukinao akhala mazangthura i masāmiki. Kukina kaza Kukiwui laa nganāngaira khala. Tangkhulna Kukiwui laa nganākhangaina wo. Chiwui eina sāmilu da request kasā kharānna wo hi. Chang, chang akhava sāhaora da, ili promise sāhaira, arui chang, chang, ana hi kup chāmhailaga akha sāra, music ready sāmilu. Okay, next, next i hi, i phaning record va sākahaina. Hi ishi, shoklu hili. Shokmilu. Hi, arui Ayuilawui achonlāka hi. Achonlāka. Na kathāda shangshakli vālaga nawui experience, chang, i shangshakli khavāwui experience chi sentence khani hāngna. Tandi kha kasamphanghaira. Shangshakli vāda ringphāya. Thāda Varivarali otram ngathakhavai opportunity kachungkhala samphang ngasakta ningshilāka. Ningshiya. Chonnaoni laa sātheilāk kahai Union Baptist Church li ani pamhunglaga va maithāda da leisāna. Aja zatkahai atam tharanla ithum maithā khangatei rāluila maithāda leiluiserle. Ningshiya, Glitter, Kapai, Glitter Ragui. Ayuila, ha? Tao Kaokhang. Tao Khang da. Next. Next. Hi. Nana aja kathāda Yolawui ngachaili nana kathāda rānganinghao? Mai thāda, ishāva mo sā. Ina ishāva mo sāda kharāna, ishāva mingna Shimreiphi Keishing, alangli fukta. Leishilāk eina ishāva Yola kachanga da, i makharam sāpaimara da rāda khalei ithum welcome sāya. Avali leikashi, Yolali leikashi ithum phaningungda, alila ithum welcome sāya. Union Baptist Church saikorawui seihā sāmida lei kaji hi hāngsangngai kasāna. Rākhunvak chi ngashanvālaga, ina ngahānkhangai athang i phaninga wo. Topet shoklu. Shoklu, Topet, come. What do you think before you leave, khina apam ji? Maldives. What do you think before you leave Maldives for Phungyar? Na Maldives wui eina maungranglaga na khi feel sākhala kaji sāna wo. Oh, very excited. Okay. Yeah. Yeah, I'm so glad to be here, and I'm so excited, and I'm so happy to be back again. So, thank you so much. Okay, thank you so much. This is a request from Union Baptist Church. She is one of the singer among Yolas. She will be presenting one song just after finishing this program. Okay, you agreed? Agreed. Okay, okay. Thank you very much. Nextly, yangta yangshanglaga ithum sākhavai sāra, ina azak familiar makasābing hi, i ngacheepa jiko ina lak teowa. Ila teowa ngacheepa ja akha leiwa, ashim bai liu, thuingahān jan ila matheisā jiva ja. Okay. Okay, Mrs. Tangreiwan, I'm searching for you. Where are you? Okay, okay, okay. Okay, sure, sure, sure. Na, sure, liral. Hi, nana khiwui vang ili chuimeikida sāhao? Lamlangwui kashak kazā. Gharana sheba mathāna sāmei nali chuisangmeingaina. Okay. Da, nawui kachon chi akshimang khuitaolo cho. Hi Tangkhulwui kashan chonla hi? Ha? Tangkhulwuila? Oh, iva hiya Maowui ka dala phaningkahai sāna wo. Ai, onne e. Hachini lencha siwa. Akha ina ara first, da atamla hun, tarā huingaiye kathā sālala. Ithum hunakha entertain sālaga ithum Phungyarli Yola sāda khalei, ashi Sapak group da akha lei jila. Sapak, national mang kha Sapak na jaola he. Da khi sānli yingngaila arui i jang. Yan Sapak group na hunakha shomilo cho. Okay. Cho, sānishi Sapak group chi. Chi, he Sapak hi, Sapak group chi. Chi sho, sho, sho. Mangai khanyao iva. Ina ramei ramei sālaga athum Sapak khaningna jaola he. He, leishilāk kahai iwui thola sirna. Iwui thola sirna. Ashina ayāwui eina, ishili phazākhuilaga katāwui eina laa katam hi ashi arui huida kakāna. Ashina leishilāk eina ithum phuthuihai sālala, ithum Union Baptist Church li leishiya. Ithum atam kachida, atam atamli ithum unglaga, ithum nathumli seihā sāngarumra kaji hi athumwui seihāna. Ashina arui Yolawui ngachaili kala Union Baptist Church yarui saikorali laa akha present sāngaiya da ashi Sapa group na hāngda lei. Ashina ashiwui laa chi present sāmihaonu chang. Kachili? Oh. Ishi Sapa group chaoli ara nashina chithāda hānghaoda, kachangkhatva chi pastor bingli mashāngsa khangaina. Kha phongmihaira ningshiya. Yolawui mathun sāda laa akha sāmige, Yolabingna ashama laa sākakup eina shaora da masāmilu, kajipava katamla zang, katamla sā, thāda sā, present kasāla sāda, tam mamānlaga sāsangki kajina, masāthei khayon kachungkha zangra, kakhalatpa chi, ishi UBC members bingli, ava avābingli kachiphunna, matailāk eina kakhalat chi, mang chi khanganāmilu kaji hi reimikapta nathumli hāngkhangaina. Yola sāda, okay, okay, niao, zang mamān, zang mamānhaowa jila. Nashi laa sātheimi tui jiva, va da hiva hi singsarina hi. Ili pharāsang kahai Avāram, kongri kongrana ngashun nirnir, vānao khonna ningshimrihai iya leishiya shiri shirākhon ini ringkaphā pemchami. O leishiya iram, iphei makārsangluimarala, ngarailu atam akha shingashankhuika, nganuilakha yaothui sākahai iram thingphei. Ramna ngateiteida okthuingarok, iramwui thingna rahātara, shaimangda rarka kanaona nathumna kasā sāsaikora chi mi. Chosana. Ache moi. Ache lili si. Machaplu sākupolu cho. Machaplu sākupolu cho. Cho, cho. Sālu cho. Sālu, sālu, sālu. Sākupolu, sākupolu. Verse 2. Verse 2, no, 2. Ramna ngateiteida okthuingarok, iramwui thingna rahā Athing riktheichinga. O leishiya iram, iphei makarsanglumala. Ngarailo atam akhashida shānkhuika. Nganui. Kupsang phungra. Yolabing saikorawui mathun sāda sāhaoda kupsang phungra. Yola saikorawui represent sālaga ashi tharukna sāmida khaleina. Hili lāngda shoksāphara leishinaiya nathumwui laa chi. Verse 2. Ma, verse 2. 3 sāhaolu thāda, 3 sāhaolu. Okthuili karamnaobing, ramna ngateida okthuingarok, seihā sāmingarokchingsa ishāvā, na hāngkhami iramwui thingna rahā chi shaimangda. O leishiya iram, iphei makarsanglumala. Ngarailu atam akhashinga shānkhuika. Nganuilakha yaothui zatkahai iram thingphei. Ningshinaiya. Yola ichichāwui ram phaninglaga avā avāna hāngmikahai thingna rahā akhashidava shaikhuingai chāngda machuklaga aja hithāda rālaga avā avāna church na ngarānmida khalei kashakazā zākhuilaga athumwui ningli feel sālaga sāda khalei saikora hi ithum theilaga kachapla chapngai tamphunga. Athumli ningshinaira, sapak group rarlāk kahai maningmana, kathāla ashina sapak chaoda sapak chikahai kasāna. Chieina ari, that was from Yola, and now, from Union Baptist Church Youth will present one song, specially for Yola, okay? Okay, youth, are you ready? Youth members, okay, they are coming. Youth members saikoranala, Yolabing, kashi masālu, hunnakha, nathum phasā thao sālala khanganing hi exercise kashi kasāsa kaji hi hāngngaiya. Lumashanmida kateo khanghaosa, aja mamane maningmala chang, just half an hour. Okay, youth bing maleishimla, achon ngarā, amei ngarā, amei ngarāla zahoi. Achon ngarā phuthui kahai, saikora hi phaninglaga, nathum leishilāk eina phaninglaga, nathum laa masāmingaimala, sāmingaiya kaji, saikora youth ila zanglaga sāra. Microphone pāsingra hi. Singlo. Ai, masinglo, i matuingavaile. Youth bingna hi. Yolabingli laa sāsangmingailāk eina athumla, Hello. Ishāchon ngarā, ishāning ngarā ungda leida laa sāsangmiki kajina. Laa hi katongkhanala sātheiser leira. Ishina thāda sāshok haikha. Ishina sāshok haikha nathumla shurtheihaora da khuiya. Chieina ithum katongkha sāngarumkhavai sāsa. Kahaoda masālui kapai, iwui ning khikha nang sākhala. I ngarei lengleng mazatkhangai, iwui thot kali vāhaokhala. I ningthui mathuk akha, tānā haira iwui ning. Leishi, leishi iwui thot, ngarei ung goodbye chida mahāngkhangai. Shiring thingpamli angasamkhui, i ning mashungthu chukmajatha. Leishiri kokthuina rākakho, i ningthui mathuk akha, tānā haira iwui ning. Leishi, leishi iwui thot, ngarei ung goodbye chida mahāngkhangai. Ina zingkum zingkum kachi, lumkashi lumkhalao kaho chi, ina sākahai haiya ot chi, phaning ungmikli chara tāya. Tānā haira iwui ning. Leishi, leishi iwui thot, ngarei ung goodbye chida mahāngkhangai. Verse 4 hi katonga, yarui katongana zanglaga sāsa. Rālu UBC wui yola da sāsa. Say. Rālu UBC wui yola, leikashi lumkhalaola sāsa. Leikashi lumkhalao kaho chi, arui ngayālong thuihaora chi. Repeat sāsa akshida. Rālu UBC wui yola, leikashi lumkhalaola sāsa. Leikashi lumkhalao kaho chi, arui ngayālong thuihaora chi. I ningthui mathuk akha, tānā haira iwui ning. Leishi, leishi iwui thot, ngarei ung goodbye chida mahāngkhangai. Leishi, leishi iwui thot. Leishi. Leishi, leishi iwui ithum. Ngareiung goodbye jida mahāngkhangai. Yarui saikorana pāng phimisa. Ningshiya, yola saikorali UBC wui youth bingna nathumli laa present sākahai saikora chi mamalaihaila atam kachida ithum kharar leikashi kharar khamasi thāda masatitlaga okthuisa kaji hi yola saikorali phaningungngasakdalei, leishinaiya. Ara ithum Women Society nala yolabingli laa akha sāsangmira jikahaina kha hi nashi chot kachotlaga zanghaira wo, chang. Kha machotlāk kaji kha leidalei. Machotlāk kaji azak pinglāk panglāk eina pamdalei kha lei. I chotphunghaira kaji kha zangleila. Mazangakha Women Society na arui laa akha yolali sāsangphungra hiva masākasang masāpaimana da. Okay, Women Society kasāhaosa, cho, kasā. Laga sākupcham kahai thili Women Society na ashiwui presentation chi yolali mikhavai sāluira. Mathang mathang tālaga ithum phonda ichichāwui seat ungkhuikhavai sāsa. Cho, Women Society UBC na yolabingli last sāda laa akha present sāngaiya. Women Society na atam akhashila makhuirang chi maringphālāmana kachangkhatva, kachangkhatva aja khuishi rāshi kasāla matuisi kada phaningsānai. Kha atam makhalei vang. Ara hi nashiwui atam lāka. Okay, mathang mathang marom marom sāvākhavai sāsa, mei kada laa sāhaosa. Ithumli manga. women chairperson na atam khuilaga ara yolabingli presentation mingai chi milaga ichāwui seat ngakhuhai sāsa. Leishilāk kahaiya UBC hiwui yolabing, nathumli kapang tui mahāngngailākmana, hithāda sopamngai shonna, kha thālala, ithum atam apam leihaokida ithum kapang chi khuirāhaora, chieina akhama zimiksho, nathum ichichā ram, chichā apamli vāsālala, nathum saikorali Varena ngasomiranu. Union Baptist Church Women Society na nathumli khikhala mamiramna, kha avungarā sāda Women Society leiya kajiwui azak sāda, ava akhana anaoli nao khalui khavai chonshi khami thāda, kala nao phung khavai naho avana lokhami thāda, aja Women Society na teolāk kahaiya chonshi akai nao hi rāzangda khaleiya iwui yola saikorali teolāk kahaina, kha thāsālala, avungarā Women Society na seihā sāngmi kahaiya chonshi akai nao hi khuiphunglaga nathum ichā ramli hanungmilu. Hi theikachida Women Society li phaningungmichinglu. Ithum arui ishiwui otnao hi leikashiya yaokahomva awui eina pānglang sālaga ithum thāda nathum chiwui eina maror mon katā haina phāmeira da phaninga. Chang, ojāni nali hili, chili kapam chāmeira ka hili kapam chāmeira to, apam kachā akhali. Ojānili thāda handshake sākhuida thāda vā mamanhaorsa ya. Apam chi ngaseakha hiva thāda kaikhana hiva ta, vā mamang, ta mamang haolu thāda hi, hivawui einala thāda. Yar, yar. Fine. Ai. Kataina phonda. Teolāk kahaiya otna thāsālala, avungarāna leishilāk eina sangkhamina thāda, nathumna ningtonglāk eina khuimilu. Ichichāwui ot chi. Ichichāwui ot chi vamlaga thāda mathang mathang tāmilu. Youth Pastor pāng kathemmise. Leikashiya yalabing, nathumna chāram pamteida pamsālala, nathumwui mirinli Varena ngasomisinglu, khamahaiya shimkhur, Varena ngarumsem kakali, nawui shimkhurla sharuk zangda ngarumsem karanu. UBC wui mission akhana nathum hi chieina apam apam kali zatsālala Varena mamalailākala Vareli ngakaolaga Vareli shailaga kharinga yola avung sālu. Ithum 50 years Golden Jubilee hi marārangakha ithum akhashi ngarumlui khurai jiva, ithumwui church dedication kakali ithum akhashi ngarumlui shude. 50 years makāranglakha ithum akhashi ngarumlui shude chili ringphālāk eina ithum saikorali Varena ngasomida, ajawui khamathān khamareo sāda ithum atam chili samphangluishitse. Chiya marārangakha Varena ithum saikorali ngasomichingda, yola khipā khipāwui shimkhurli okathuiwui kala kashi haokakhano saikorawui eina ngākmida, ithum ringkaphā zimiksho chi ithum samphangserse. Aja nathumna UBC li, nathumna ngachon kahai nathum leishilāk eina teolāk sālala, ithum avungarā leidalei, Women Society leidalei, chiwui amachuk sāda, nathumli otnao kateonao hi sangmida khaleina. Women Society wui ot mamathāmana, aman painaya chila makhuimilu. Nathum saikorana ringphālāk eina, ichichā naongarā, kharangarā, aningarāli, hi Women Society na sangkhamina chi ungchitheisermilu chi hi hāngchiphungra. Phungra. Special item leiya re. Lei, lei, lei. CBS cha? Lei, lei, lei. CBS pashina atam khuimihaoranu. Lei, lei. Chiwui thili khangatei sānao. Okay, okay. Hi kupapsa. Okay. Ningshihai kho Tangriwon. Yorlawui presentation hi eina vai sāsa. Presentation Tangriwonwui chi mi khani rākhangkhui ngachonlu. Ishi glitter uchinna chieina ungtaira. Presentation ishiwui. Okay. Arui hi kupsangmailaga CBS na ready sāmilu, ithum special number, special item akha sāda CBS na atam khuira, nashi kashap eina tangda ready sāmisālu. Arui hi, arui ithum. Yolabing, yolabing hi ishiwui program hi kupkahaiwui thili. Arui hina khangachang maningmana, yolabing hina khangachang maningmana, kachon, ithumwui hi, nathumli mida khalei gift hina kakup maningmana. Program hi kuplaga ayarli kashok eina phonda, akhama kachikathāva ngathorthak zathaora, akhama hi departure sāhaoda, chiwui vang eina atam maleithuda, nathumwui yolawui sā, yolawui sā hi gate li ngaranping eina haimida leiya. Chieina hi kashok eina phonda ithum yolawui sāla khuimilu kaji hi, yolabing saikorali phaningngasakda lei. Program hi kupchamhailaga ithumwui church Jubilee Hall wui, Jubilee Hall wui gate li sāla ngaranmira, yolabing lumashanda i sā mashaingaimana machimilu. Oh, i sā mashaingaimana da ungkahai masāmilākalu. Lumashanmida makhuingaimana, iva sā shaipenhaowa dala maphaningmialu. Church na, UBC na, nathumli leishilāk eina selui khani hok mati hi katanlaga ayarli ithum haimida leiya. Chieina chila kha khuimilāklu kaji hi, yola nathum saikorali sālāk eina phaningngasakda lei. Leishinaiya, iram yola. Ithum ashama hi kupkahai thili, compound hili, compound li ina thanlaga marching sāra, pungla khangaranmihaisālu, pung. Ang youth pa hi pung khangaranmihaisālu. Bazar li akshi tālaga phonda kapha zaora laga church li phonda zanghaora. Pung khangaranmilu ya, youth pa hi pung tākhuimilu. Ithum yolali thanlaga, bazar li, Koilas li sāra. Koilas li sāra. Yolawuina. Oh, oh. Ai, ina theiyonngaina, ishi root wui khuimida khaleina ala. Ishi root wui khuimida khaleina. Mashwai, mashwai, awa to hiva ngareilu, hiva ngareino. Wai, ashidi wai. Iwa pi hāngla ashi wai. Hiwui thili ithum CBS wui eina, CBS wui eina special item akha yangrumra. Hiwui thili Women Society na, Women Society wui avungarābingna special item akha ithum yangngarumluishitra. Chiwui thili special item hi mati leidalei, Yolawui einala khani shokra. CBS na ready sāmilu. CBS ready sāmibing eina leida leilaga, ithum stage li mathang thang kāmikhavai ina atam hi CBS li midalei. CBS pāshina stage li kākhuimiranu. To, nashiwui chon shikhang yer chi kubanla. Oh, nashiwui chon shikhang yer chi khuinai. Ai, color makapangpaimara, khami khami khuilu. Color makapangpaimara. Cho, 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 cho. Cho, cho, phaira, phaira, unghaolu, cho. Cho, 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 cho. Cho, cho, cho. Oh, chi da pamshonra jiakha stage li kāngaphat thāhaolu. Oh, stage li kāyao thāhaolu. Cho, CBS na stage kākhuimilu. Hi. Ashi sādalei da ithum makhuithura, ara CBS li welcome sādalei. Okay. Cho, cho, ready. Aman kasak Naga ngalei, phungrei phungrā mateiching ngalamsor, ngashānda maphenma. Phungrei phungrā sinagong khalong, aman kasak thingrong yurpei, wonshivar yurpei da wo. Ode khamatei, apho yurpei chonsang chonvā, sāri sāri sakyang maimai, shanvai chonvaina wonkhawon thai. Sāri sāri sakyang maimai, shanvai chonvaina won Leishan rāda ngachānra mibing, rāzākhuira rāvokhuira, kathā kachāma mibing. Otekhamatei, apoi upai chonsang chonvāt, sāri sāri sakyang ngaimei, shanvai chonvaina wonkhavon thai. Sāri sāri sakyang ngaimei, shanvai chonvaina wonkhavon thai. Shirui kashong liliwui tekhamatei mathāsek ngakhei khangki mayur. Pai, hi ina kasemkhui chirali. Chā achāva seihā sākhuisa kaji sāna. Masākhuimara phone na mang mamanda leilaga ithum presentation kateonao Women Society shongwui eina Women Society li miluiki kaji. Women Society na Women Society li. Aruivava Yolali maning ko. Yola pāshi makapapalo. Women Society na Women Society li mikhavai ko. Chi atam hunna kakhuira, chiwui thili Women Society ready sāmisālo. Ashinala choreography akhamang hi sālaga ithum ngachangsan khavai sāra. Aja hi phone da kashok eina apāng shomzila phazālaga phone da marching sātālaga church li kazanghaora kaji mamalailākpaimara, Yolabing akhala machithatpaimara aja jang. Nao khaleibingla phunglaga zatra. Okay. Atam mazangvai thāda pātāum kai mathāmda shomihaolo. Mashāmara kha shimkhurna thāda kathākwui lungli phaphat rāmihaolo. Chieina ishiwui presentation hi pānglan sāmikhavai ina ishiwui yaokhomva Mercy Jajo nali chihānluishitda lei, nana apam mishong kharāda ishiwui pānglan hi nana kha sāmihaolo. Khare sāda Women First Chairperson hi Phanitla Rino. Kakhaneli late Sanamla Hungyo. Kakathumali Salomi Jajo, Lanotla Machinao, Chonmila First Ningshen, Pamchuila Keishing, Nganingla Sara, Secretaries, late Bright Keishing, Ruirewon Rino, Bernice Ningshen, Ellen Hungyo, late Wonrei Keishing, Honsingla Keishing, Mahaiwon Ningshen. Hibing hi maron maronda. Kharei sāda Phanila Rino first, ishi women wui first chairperson ne. Yarui saikorana chā manghaida pāng makapheipai thuya. Chā kapheilu. Ne Sanamla, late Sanamla Hungyo, shimkhur mi akha rāmihaolu. Solomi Jajo, Latnao Lamachinao. Chairman wui ne hi, hibing hi chairman ne. Pamchuila Keishing. Oh, late, arui Sanamla ji, jila ne kakhuilu cho, jila kakhuilu. Khuire, khuire, khuire. Oh. Chonmila first hi khipāna khuimiki jida. Achon, ashi shimkhur mi alam lemla. Achonna khuimihaolu cho thākha. Thāda haisālu. Secretaries bing, late Pride Keishing. Chemima, Chemima marāda lemla. Rāle, rāle. Chemima kakhuilu. Chemima. Rālu, Chemima rālu cha. Nam. Kali zatda da. Chemima hi Pride wui naongalāva ne. Kakhaneli Luirewon Rino. Luirewon Rino shimkhur mi ana rākhuimihaolu. Kakathumali Bernice Ningshen, secretaries bingna hina. Ellen Hungyo, late Wonrei Keishing. Honsingla Keishing. Honsingla Keishing. Honsingla Keishing, Mahaiwon. UBC Women Jubilee Convener, number 1, Wonreiphi Rino, number 2, Paishola Keishing. Jubilee Convener, Wonreiphi Rino, Paishola Keishing. Aja chāmangda lei hi. Secretaries Iris Jajo. Christian Youth Society na ringkaphā eina ashina offer sāda lei. Chieina ishi women hi Iris Jajo marārangla. Wonreiphi Rino, Paishola. Kathākwui lungli da thak thak kupsang khavai da. Totlai na hānghaina. Chieina, Ojāni, Ojānina pamfulo. Ojāni, pamsā fulo. Pamsāluna i, ina hāngkhavai lei fe. Chieina, ishiwui ajali pastor, prever kathum rā leida leiya. Chieina church na khami chi khamina kha ishi society nala. Society, women society wui azak sāda, thāda otnao kateonao hi mingaida leiya. Chieina Mercy Jajo, Chuisophi Mangkung, Horyaola Phungshok. Hi apamli kharā milo, kateonao otna kathālala, ithumwui ning katong leikashi, zakyui sāda otnao hi mingaida khaleina, na khashok milo cho, ayao khashok milo cho. Achui marāda leimala, achui Chuisophi Mangkung. Achui marāda leido. Oh, okay, thākha. Achui, achui. Rāle, rāle. Okay. Ayo, rai ri ya. Hey. Chieina arui ishiwui yokhom sāda khalei Mercy Jajo, Jajo, ningshina jo. Mercy Jajo ina ni. Tarākha leifuiya, ishi tarākha leifuiya. Ishiwui atam hi aruina khuiphokda leifuiya, tarākha leifuiya. Chieina ithum Women Society haophok khare atamli ithum khikhala Kathāda sāvārakhala da matheilāk sāmana, chieina ithumli mathālāk eina yangsangkhami mi akha leiya, aja a ithumwui ngachaili mangarumrāthura, mawon sāthuihaira, Ame Thomas. Ana ithumli advisor sāmida, ithumwui society record, account kasing katonga hi ana tammilaga ithum society hi hithāda reisangkālaga aja hithāda nitrei khamayon samphangda khaleina. Chieina ithum society na ali leishiya, ningshiya chi chakmai sāda ithumna otna kateonao akha mingaida lei, chieina achon khayon nana hili rālaga ishi society wui otnao hi kharang rākhuimihaolu achon khayon. Ame Thomas na ithumli chungkha ngachonmihaida khalei amanva makashungmana, kathā sālala ithumna ningshiya kajiwui azak sāda, leikashi azak sāda hi khamina. Hi eina ngasoda ishiwui Jubilee, Jubilee hi, ithumwui fundraise haophoksei da firstly, kathāda haophokhala jiakha lupā phangā phangā eina, Mrs. Soyorin Ningshen eina MC Leishiwon. Anili kachungkha ningshiya, lupā phangā phangā eina khuikhuilaga anina pheisā hi chipheimilaga aja hikathā aman kasā kazimiksho hi mayon kashapna, chieina anili kachungkha ningshiya, chieina society na ningshiwui pānglan kateonao sāngaida leiya, chieina Mrs. Soyorin Ningshen eina MC Leishiwon nanina leida leiakha apam hiva kharāmida society wui pānglan kateonao hi kharākhuimilu. Teolāk kahaiya otna, kathā sālala ithum leikashi kala ningkashiwui azak sāda khamina. MC Leishiwon marāda lei do. MC Leishiwon. MC Leishiwon. Shimkhur marāda leimala. Ngari ba pose. Mercy sang nim sārjang. Thākha, minaose yang. Aruiva Women Society 1996 eina aja rāshungda Women Society wui executive otram ngathami kahai athumbingli, athumli ningshiya, athumna otram ngathami kahai, athumna seihā sāngachonmi kahaiwui manga eina aja ithum hiyākha reisangda leiya kajiwui, ithum society na athumli ningkashi phongshok azak sāda otna kateoteo mingaida leiya. Chieina ina pāda mamangakha mathang mathang rāmimanglu, NS Mary, Leishiwon Shaiza, late Esther Chithung, R Aluwon, Khayuwon Ningshen, Angaila Ningshen, late Chingshongwon Ningshen, VR Leishichon, late Dina Ningshen, K Shinmi, City Athingla, NS Leishinao, MC Chansala, late Ungrela Jajo, KS Babita. Mathang mathang rāmanglu, atam mazangvai sāsei, speed eina sāda khaleina. Late Ungrela Jajo, KS Babita, NS Ngalarin, MS Khaminao, S Lina, K Churita, MS Philachon, K Jennifer, Yangmila Jajo, SR Ningmila, NS Ayu, late Reisangla Jajo, NS Ninghorla, NS Yuimila, NS Vasti, RK Ngathingla, RK Chomati, KS Shanmi, City Rebecca, NS Chonmila second, R Miriam, MC Asai, J Katharwan, J Sarfina, AS Chanpuila, KS Lida, NS Wantharla, NS Wantharla, City Shimrela, City Rimphawan, Pamchuila Rino, AS Alice, J Chandani, SR Kina, MK Sharmila, Huimila Jajo, City Pretty, NS Timrawan, MS Huimila. Rasela. Nathum saikorali chungkha ningshiya, nathumna otram ngathami kahai, nathumna seihā sāmi kahai manga eina aja Women Society malinglāna leida khalei hi nathumwui seihā kasā manga, Kala nathum otram khangatha pangshap mang eina, hithāda maling eina leidalei kajiwui ningkashi, azak sāda otna kateonao khamina, nathum saikorali Varivarana somiranu. Ishiwui presentation hina kupsang sāhaora, makuprangla. Ashina khuikup haowa. Yola choreography wui dress eina pamhaida ningrāk naira, ashina khuikup haowa. Ithum ara, ishi choreography sangki chibing chi mathang khangachang aya him sāda 279 chi pamhai haowa. Makharā mi leila. Khangachang laa 279 chi ngai haowa. Ashina khuikup hailaga. Ara, ishiwui item chi sho sāwui. Cho saikorali ningshilāk haira. Hina ngasoda, hina ngasoda khanaowa presentation sāda, ojā Nikshi kapam misālu. Khanaowa presentation sāda President Oriental Club, Mister Mayarin Shaiza, nana stage vākha kāmilu. Oriental Club wui President li otnao kateokha mingaiya. Khiwuivang khala jilaga bazar area ojā Nikshi kapamlu jo, chili pamsālu. Chili pam. Mayarin Shaiza. Nashiwui ngarānkahai chi. Kha mimilu. Ojā Nina mimiranu, Mayarin Shaiza. Presentation chi khipāna singda leikhala chang. Oriental Club wui President li mingaiya, khiwuivang khala jilaga bazar area wui eina haophoklaga Jubilee Hall kashungda ashina dustbin khamkhao rusang khavai katongkhala sāmathālaga ashina sāmathāser hailaga aja ithum Jubilee mayonda khalei, tharlāk eina pamda khalei Oriental Club wui President wui leadership wui azingli ithum tharda khaleina kajiwui vang ali presentation nao hi mingaiya, ojā Nina kha mimilu. Yarui saikorana pāng phemilu. Okay. Thank you, thank you. Ara ithum khanaowa sāda. Khanaowa hila sāna. Khanaowa, khanaowa chishon. Khanaowa sāda Women Society na hipa hi Yolali sākhami kho. Women Society na ashiwui, CBS na sātheila, CDS te. CBS ma masātheimana. Ishi Women Society la sātheilāka da ashinala choreography. Women Society na hāngkha choreography jihaowa ashiva. Kha choreography kaji kho. Choreography chi ashina shoksāmihaoranu. CBS ma sātheila jihaowa jila shi ja. Chieina kayākha sātheilākhala yanghaosa. Masātheikha ina akharangli lichen ngapi vāra. Hi sātheilāk kahai. Mathang, mathang ka shokra leina, sholu, sholu, sholu. Sholu, sholu. Ara hi ngatei, ung ngatei, ingkhang ngatei leiwo hi. Ashiwui kashan mamathākhala. Mathānaiya. Women Society. Hina kahāngva Women Society, Union Baptist Church wui Women Society lingda lei kaji hina proof sāda lei. Maningmala? Okay. Kala ashina sākida khalei choreography wui laa hi ithumwui leikashiya zingkummo hili ungpamhaoki kaji Ojā Yangmina khaleng laa lāka. Ojā Yangmi, akshi ningkāmilu cho. Ojā Yangmi kali pamleikhala chang. Kho the best. Iram sāhaida i hāngngai shon jila hi. Cho, ready sāhaiakha ithum yangngarumphai sāhaosa. Sākhamipa, sākhamipa hi Madam Kohorwon. Shabash! Ningshilāka Women Society, UBC Phungyarwui avungarābing, aruiwui, ashi Women Chairperson wui arānao chi kapai maningmade. Awui vang teiluila, arui yangkālaga, kapai khaman maningmane ya. Awui chi ngateiluila, chong sālaga ja. Laga ishiwui, ishi Sofina na jiakha hi, hithāda sā chi, hi, ithum si chi hi tāshirkhuira, ngalei tāshirkhuira. Da, ishi Women Society sākathei kachungkha lei, nathumli. Oh, ishi mangzan thura chi hi, i hāngngailāk haowa. Ishi arui yangdo, Women Chairperson wui dance ya, ai, akharam leiva unglaga. Chithāda nathum matheilākmara. Oh, hili ashina kachāng shini kakatamna ili. Kachishat pali arui sākashokna. Khanaowa sāda ithum. Ai, UBC Women pashimang sātheila. Yurla ithum ungda lei, ithumla sātheiyo. Da Mrs. Ayula. Chang? Mrs. Ayula, please come over the stage. Okay. Sound engineer bing, kha ready sāhaiakha, ishiwui yola kasāda ithumla sāthei, aruila kachungkha i arui chili khavā chi, yolabing, ili mahomra, ili mahoki jiakha, ili mahoki jiakha da thāda yangpamshonda khaleina ili. Ya, yolabing, ashimang kazinla vāfe. Ithum, achiva kazing thanglala thangra. Maphazāla maphazāsa. Athang ina phazāsa ji chi. Maphazāla maphazāsa aja. Phonda thāda vālaga. Ojā ishiwui Reverend Ramyothing ala matuingai kha matuiranu mamatuingai. Phonda thāda ishi thāda sāvāhaosa. Okay, ready sāhaiakha. Atamna call. Hello, hello. Apa, apa singornu. Hello, hello. Aya Kuki laa sā chieina Kuki laa kho, mamzamra chili kahaina chieina. Ar manchān mang mahānghaimi akhava ishāmeiwuili tāzākini. Kuki laa kho. Ya, ayu la maningla. Ma, ar manchān mahāngmi ma kha, ya. Nashiwuili tāzāra. Chithāra, thāra. Kuki laa sā. Kanu me. Tuchanei pui, chila sāi. Tuchanei pui limbang kapel pakaina hi. Hichan kalhun eina pathing nang zala hi. Kichana thei tamtatla tuchanei vin o kapathin. Na phatna le nei khosāna akidang-e. Ebenezer, tuchanei pui kapakai nang. Lopi kasai, kidang kasai, nei pui hoidan kanei tule. Tuchan kalhun, eina pathing yangzala hi. Lamsu lamtao anei tu in nei kai zinge. Gulsi tangsi la ai vin nang mana hi. Thina theimun tamtala a tucha nei vin o ka pathin. Nei pui huina akitang ngi alopi e. Ebenezer, tuchan nei pui kapa kainang. Lopi kasai, kidang kasai, nei pui hoidan kangai tule. Hichan kalun theina pathi nang zala hi. Keimahana kalhun zaoding ima umlo. Keiphat vanga kachang zaoding ima umlo. Ipi kahi mo kapathin ka insungmi ima hilo. Hichan chana nei pui hoi hi alopi e. Ebenezer, tuchan nei pui kapa kainang. Lopi kasai, kidang kasai, nei pui hoidan kangai tule. Hichan kalhun theina pathi nang zala hi. Ebenezer, tuchan nei pui kapa kainang. Lopi kasai, kidang kasai, nei pui hoidan kangai tule. Hichan kalhun theina pathi nang zala hi. Hichan kalhun theina pathi nang zala hi. Ningshinaire. Thank you. Thank you so much. Ayuila hi, Mrs. Ayuila hi, awui shakzali, ishi Reverend Ramyothing hili pastor sāsāye, ina mui sākha, ina church secretary sāsāye, ana pastor sālaga, ama ramra jen awui shakza ina Churachandpurli thanvāye. Vāshung khaleoda, ashi phung shaolaga, apāng sinlaga, tada sā direct ila person ngaine, chili. Hoi, bisa, hipa hi dance sāthei maide da. Phaningda leila shi, chieina, khipā mei to, ina yang ung yang, ishi youth bing chi ina apāng sekhuilaga direct zangchong kahaine. Chieina ashima chongkup kahai thili ili, ashi khararnaobingna khi hāngmarao. Hai, Ayuila hiva, Tangkhul she Kuki oina pokpilamle, jaola ale. Noigi Tangkhul nupi she eikhoi Kuki oina pokpiramle, jaola. Ha? Boy, va fui ji. Wa khrip se. Ara amik hi yang, amik ne wa malei thukida. Chithat kahai leikahai, amikwui neko, shimama akhama golden liva, pura puri neko maleisāmara. Kashi masāmilo, iwui khangazan, iwui amik problem khalei vang ina amik akha chithathaida lei, chieina, Joymati da pāshok kahai ina, Joymatiwui next li, Joymala leida khalei chili, Joymatiwui eina da phonda makānda kahai, chieina kashi masāmilo, Mrs. Joymala Rihali vāpān kahaina ithumwui first joint secretary sāna ana, Mrs. Joymala, ana mind masāmara da phaninga, iwui mik hina, mathei thāda, Joymati eina Joymala chi phonda thāda akha vākahai, Joymatiwui next changli zangda khaleina, chieina mind masāmara da phaning, chieina ishi Ojāna ni, ojāni nana Pānglang kha sāmilu jidala cho. Stage li kāsi ya. Kari ya. First women, UBC Women Society haophok thāli athumna chotlāk eina award pangshap tingna khangachonmi kahai ithum kachungkha ningshiya, chieina ithum leikashi zangmai sāda ningshi, otnao teonao mikhangai da ni. Cho ningshi. Cho ningshilāk haira, mind masāmana da phung cha. Chithākha ami chi mathei. Ili lo sāno. Sākha. Choreography chi matang ana kaphāli. Oh, okay, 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 okay. Ashiwui choreography wui comment milu da hāngda khaleina kapai maningmana. Kayākha mathā kachang haolei phāmatāmana. Khamathā va mathāya. Kha thāla comment hi inla kasāngkha mihaira sai maningmala. Mathānaiya, mathānaiya, aruila mifulo da hāngla tāhaina. Ashiwui katam hi matang ana vākaphungli vātamkakhuina chi. Matang ana tutailaga vuikhamaseng, chang, vākhamasengli. Khamaseng chi hi iram tui maningla khangatei maleimana jila. Khamaseng. Women chairperson, ringphālāka, thāda ngasophālāk kahai mina. Ina acho, achakumna. Achakum leira. Ashi Topetli phone sāsai wo. Ya, ashi Naongalāvali phone sāsai. Khikhala da ina kasai kasā wangna chi Jubilee kho. Topet Jubilee kho. Ngachanda maungpaima kho. Topetli phone sāsai jina wo. Topet va ara Maldives li pamda khaleina da. Itheila. Chieina, yes. Ina, Topet, ngachanda maungpaima kho. Ashāvana ali sā, phone sāda khaleina. Achi kachangchangda, Topetna hithā ungyanglaga, ai, hiva sākaphungra da ungda lei, ithei wo, kayākha kathā sālei chi. Yolabing katonga yangkalo hi, achi hi, akhula pamlei hi, sākaphungra ithum. Ya? Yes, no. Chi, yes. Topet, please come over the stage. She'll be presenting one more song. Angthor sāda kahaiya naoshinao kateonaowui ava chi ala teopapama. Kha teolala akhro matāna jidala. Yolabing kachungkha laa sākatheibingva zatser kahaidala ishi hi. Chieina arui, angthor ithum church kasāra, hili kasāra, angthor, Miss Brenda na, Brenda Shāva. Wa hi futhuihaira ka mafuthuihaira ithum pāmatāla. Kha nao leisā ji kho. Ningshiya, na Maldives li karan hanvāhaora. I hi khanao thang zatluihaora. Oh, so sad. So sad. So sad. Cho, ana microphone akha khuisinglaga ithum laa present akha sāmira. Yola achiva zimik matungranga, athing kahāng chi horchak ungtāra. Phonda shoklaga ithum shokphazāra. Laa akha, ishi Yolawui eina laa sākathei akha, ithum chili ungzangda lei. Ana hāngda awui climate change ungsālu, ungtālu da ashama pung shini katā chi awui akhro chi mashokthui ji. Awui akhro chi mashokthui ji. Chieina shokkhavai sālu da ina shakshi te kathum misai kahaina. Awona kahāng chi mashunga, iwui pamkhavai apam chiva tropical country na yang, sālāk kahai apamna, hili ung chiva, winter sākazangaida sikna da iwui akhro chi pura kashi kahaina kha, ila laa sāngailāka yang, Yolawui on behalf eina ina laa kasā mihaoka akhrokva, wishilāk eina leida khaleina, yaruina khayon tang sāla pheomilu. Ishiwui hili jati khangateiteila rāpamda lei, chiwuivang eina ina English eina kasā mihaoka. I've cursed on a Sunday. I've cheated and I've lied. I've fallen down from grace a few too many times. But I find holy redemption when I put these cars in drives, roll the windows down and turn up the dial. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost running through ya. When I play the Highway FM, I find my soul revival, singing every single verse. Yeah, I guess that's my church. When Hanks brings the sermon and Cash leads the choir, it gets my cold, cold heart burning hotter than a ring of fire. When this wonderful world gets heavy and I need to find my escape, I just keep the wheels rolling, radio scrolling until my tears wash away. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost running through ya. When I play the Highway FM, I find my soul revival, singing every single verse. Yeah, I guess that's my church. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost running through ya. When I play the Highway FM, I find my soul revival, singing every single verse. Yeah, I guess that's my church. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? It feels like the Holy Ghost running through ya. When I play the Highway FM, I find my soul revival, singing every single verse. Yeah, I guess that's my church. Yeah, I guess that's my church. Yeah, I guess that's my church. Ningshinaira yaruili. Thank you, thank you. Hai, shepshi khikha maningmana. Shepshi kachāna ve. Shepshi khikha maningsangmana. Mi kateobing hi makunva leihaowa. I zangda. Mi kateobing hi sāla makhuiphungmana. Ningshilāka, ishi yolabing. Ithum, athum chi kayākhani, 2046 la. 2046. Golden Jubilee. Golden Jubilee hiliva ithum hi dedication sālaga, ngarānpenglaga, okathui finish sāserhailaga leisāra. Golden Jubilee vākazang eina tangda, Varivarana ngasomida, nathumli phasā khamathā sangmida, phasāli kachot kachāng khikha maleila, ithum Golden Jubilee li vāsamphangnaosa kajipa hi, ishi yola saikorali iwui seihāna, Union Baptist Church member saikorawui seihāna, nathumna aja rāngarumkhami thāda, nathum Golden Jubilee lila ithum samphangnaosa kajipa hi, khanaowa tui sāda hi hāngsanglaga kupsangkhavai sāsa. Arui ithumna khangachang laa sāda 297. Kachangkhat khangachang laa chang. Khangachang laa sāda 297, musician bing, guitar akha kakhongmila. Laa hi iva masāthimda. Mahaophok thimna la. Haophok thimya hāngda jo, khila sālu jo. Laa 297 chang. Laga, khangachanga seihā hi ithumwui leikashiya Ojā Ismail Shokungnao, Pastor to East Tusom Baptist Church na khangachanga seihā chi sāmira. Arrange sāmamānda leilaga ithum armangazin ithum program leida leiya. Chieina armangazinwui program hi kashika Mister Soyonna apam hili rālaga highlight kasāmiranu. Okay, yes. Ila English va khamatuingaihaoda. Tangkhul tui hi matuishina jila. Chere sakbala. Matuishinahaoda. Chieina hi marakha thāda ungzanghao, ungzanghao jila. Mashimilu. Ngazinwui program ithāda chitheimida lei. 15 December 2022 evening service pung 6li haophokra. Choir seat na PNCF choir na pammi papamra. Leader Miss Ellen, Mrs Ellen Hungyo. Opening hymn na theme song. Opening prayer na Mister Matthew Charanga, Pastor, Khambang Khunou Baptist Church. Special item hi khareili Women Society leilei, kakhaneli Mrs Ngachawan Jejo. Scripture reading hi Miss Soyawan Ningshen. Speaker Ramyothing Phungshok, former pastor, UBC Phungyar. Topic na Future of the Tangkhul. Secretary report and vote of thanks, Mister Rino Khanrithang Makung, Secretary, Jubilee Committee. Closing hymn, KKL number 440. Closing prayer, Reverend Varemi Chithung, Pastor, Khambi Baptist Church. Service kupkahai thili, dehoist of flag leira. Flag dehoist na Rainot Ningshen, Church Pioneer. Thank you. Ithum khangachang laa samphangakha, khayākshi eina saikorana ngashunwui kupkasang sāda nganingkalaga sāngarumsa. 297 da. Kaphung chunglila, tupak lunglila, Prohowui kahorli yaothuida, Jishuna ithumli ngashitmihai, tangkhanida mahorhaimana. Kazingwui kahor, kahorwui zingchar, tekhamatei manglāli pe. Hallelujah, ringphākahai haoda, iwui Prohowui ngasot ngasā. Ili khuinamhai, chithālala Proholi theichi. Iwui Jishu, awui ngalemli yaothuichinga. Kazingwui kahor, kahorwui zingchar, tekhamatei manglāli pe. Hallelujah, ringphākahai haoda, iwui Prohowui ngasot ngasā. Atungshong ningarānkahai shim chi, vāshungkhavai zatda leili. Ngasot ngasāda ina yaothuira, Prohowui leikashi kahorli. Kazingwui kahor, kahorwui zingchar, tekhamatei manglāli pe. Hallelujah, ringphākahai haoda, iwui Prohowui ngasot ngasā. Vareli ningshimisa. Leikashiya Varivara, Union Baptist Church Phungyarli, kala Union Baptist Church Phungyarwui Women Society li, Union Baptist Church wui Christian Youth Society, church na khokkha sāda ithum Varivarana thānmi kahaiya, mayonmi kahaiya, zingkum magada phangā kakā hi mayonrumsa da khangahot tharan, Varivara, nali shitkasang akha sāda, khokkha sāda mayonda khalei ringkaphā nitra hili, ithum khongnai richum ramnaobingli ngahotlaga, yorlabingli ngahotlaga, ringphālāk eina mapung phālāk eina mayonrāhaira. Arui ngashunwui program ranneila, ithumwui ringkaphā, ithumwui sākhangayi sāran saikorali nana khamong shomida, rākazip kahai ithum saikorali ringphālāk eina singkang sākhaira. Thānmi kahai, participate sākahai, laa sākahai apong aningnang saikora hi, Varivara, nawui mingli khuisang kapaiya kazip, kala ringkaphā mapung kaphā program ngasāngasakhaira da ithum saikorana mayāda, kui mashun zangda seihā sālaga, ara church wui eina, hall hiwui eina ithumli nawui sokhami chipemmida, chingri eina chihomilu, kala hikathāwui kakazipa program ngazinwui chila ringkaphā eina ithumli samphang ngasakmilu, Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Ojāli ningshinaira. Arui ithum yorlabing, yaoyākahai masāmilu, iwui kahāng nalo, chimni kasā masamphangmara. Yang, yorlabing lumashanda, iwui kahāng khanganāmilu, ayarli shoklaga ithum sāhaimida leiya, akhama kachikathāna athang ina hānghai thāda, thakta zathaora, huida zatra, chithā sālala. Okay. Youth member katonga arui yorlabingwui sā phungkā khavai kitchen li khatāmilu cho. Youth member bing saikora, please. Thank you. Thank you, thank you. Youth bing, youth saikora lumashanda kitchen li tāmilu. Yorlabing, arui ithum marching zatra kho, kaji hi mamalailu. Yang, ithum marching zatra, mamalaihailu. Church member katonga, kala ringnaiwui eina rāzangda khalei yangsotnaobing, nathum katonga ithum arui pung 3:30 sharply, ithum ngazinwui khongkhai hi pung 3:30 sharply khuingarumra. Chieina ithum hiwui eina shim ungkahai masāluila, ithum phonda ngazinwui phashak phakzā hi pung 3:30li horzakta ithum zākhuihailaga, ithum church kākhavaiwui vanga, ithum after dinner wui thili, ringphālāk eina shimli sari shaksā khuilaga, atam eina khamangla rest khuilaga, ithum ngazinwui program chila mapung phālāk eina singkakhavai sāsa kajipa chi hāngngaiya. Chieina, nathumna kali kali zatsālala hiwui eina tālāk eina mazatmilu, ithum pung 3:30 sharp hili phazā khavai da, nathumli lumlāk eina, kala zathan makuilāk eina mamizāngaithukida, ithumna nathumli lumlāk eina ngarānmi khavai jihaokida pung 3:30 sharp hili phazāhaosa. Ngazinwui phazat hi pung 3:30 sharp hili church wui member katonga zanglaga, yorlabing katonga ngarumlaga, achiva hili khokkha yangkasāda phazāngarumsa. Chieina khipākhanala shim hanungkahai masāmila, ayar khanali zatsālala hiwui eina tālāk mazatmila, ithum pung 3:30 hi horzakta nanglaga ithum ngazinwui khongkhai hi khuingarum khavai sāsa kajipa hi nathumli saklāk eina hithāda phaningngasakna. Kala nathumwui sā, yorlabingwui sā ayarli haimihaida leiya, chi nathumnala katonga kha khuimiserlu kajipa hi chila nathumli remind sāngaina. Ithum ngazinwui khongkhai hi pung 3:30 sharply khuisa kajipa hi rāzangkahaiya katongali hi note sāmi khavai hipa hi phaningngasakna, ningshilāk haira.